Tū mokemoke ana au. Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey throughout Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kurī ā-whārei ki te tumu. E noho ana ahau i runga i te taumata o aku tūpuna. Nō te hono i wairua i hono ai te ture wairua ki te ture tangata. Waihoki te pōuriuri ki te ao marama. Tēnei te mana whakaihi, whakawehi, whakaora ki te moemoeā i tuku iho, i tuku iho mā ngā tikanga mō tō tātou awa o Te Wairoa. Hei oranga mō ngā whakatupuranga kei te heke mai. Ko Mauao te maunga, ko Tauranga te moana, ko Wairoa te awa, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Ranginui te iwi, ko Ngāti Kahu, ko Ngāti Pango, ko Ngāti Rangi, ko Ngāti Mōtai, ko Ngai Tamahāpai, kia nei ko Ngāti Tama, ngā tini hapū o Te Awa Tipua. Ko Te Pura, Te Irireia, Te Aramareia, te tipua, nō reira, ko tātou te awa, ko te awa tātou. I tae mai a Ngā Marama i mua i te taenga mai o ngā waka Tākitimu me Mātaatua, nō reira, Ko ngā hapū o te awa o Te Wairoa ko ngā uri o Kahu o Ngā Marama. Ko Kahutapu te tūpuna whare e tū ana ki runga i tō tātou nei marae, ko ia me Te Hoata ngā uri o Kahu o Ngā Marama. Heoi, ā, te maha o ngā hononga, te maha o ngā hononga o ngā uri o Te Awa Tipua ki Tākitimu waka, ki Tainui waka, ki Mātaatua waka, nō reira ka tū tō tātou nei marae mō ngā tini hapū, mō ngā tini hapū o Te Wairoa. So the predecessor Kahu it was built three times. So Kahu was raised by fire in 1989. It was decided at the time that they would rest the name with the whare. The name of the new whare is a descendant of Kahu called Kahu Tapu. And the reason Kahu Tapu was given, so I was told, was because Kahu Tapu can link ngā tini hapū o te awa o Te Wairoa ki ngā iwi o Tauranga Moana ki a Ngāti Ranginui, ko Ngai Te Rangi. The tekoteko on Kahutapu is Te Uewhiti and that's a hononga, that's a link to our Tainui waka whakapapa, in particular Ngāti Raukawa. Te Hoata is the wharekai, another uri of Kahu o Ngā Marama. That keeps our bond to our genealogy, to our tūturutanga ki a Ngā Marama, but also our link through whakapapa to Ngāti Ranginui, to Ngai Te Rangi, to Ngāti Raukawa, to Te Arawa waka. Our marae, uh, as it stands, has strong linkages and our whare is one that we can all feel welcome in. Ko Kahutapu te tūpuna whare, ko Te Hoata te whare kai, ko Wairoa te marae.